Evo nas nazad, dobila sam jedno super pojačanje. Htela sam da počnem ovu najavu rečenicom da je na sceni duže od 2 decenije, ali mislim da je vreme tu manje važan faktor. Meni je mnogo važnije da se bavi poslom koji voli, da njena publika to osjeća i da na tom svom putu ne pravi kompromise koji se tiču kvaliteta pesama. Zato o novom albumu, o čudu koje će večeras napraviti i o planovima za naredni period danas razgovaramo sa Tijanom Bogićević. Tijana, puno ti hvala što si danas ovde sa nama, što si i naša gošća, ne samo Ognjena. Znamo da si u frci, da si u gužvi, večeras nastupaš. Prvi koncert je bio 9. oktobra u Srpskom narodnom pozorištu. Ja sam čula da se to rasprodalo ovako. Kako je bilo? Bilo je fantastično, da, rasprodalo se brzo, zato smo i otvorili još jedan datum, tako da eto večeras opet i mislim da će biti isto, ako ne i bolje, pošto ne znam, za prvi koncert nisu, rasprodalo se, ali nisu me kolege, prijatelji toliko zvali za ovaj koncert, svi zovu da hoće da dođu, tako da, otkud znam, eto, možda će biti još bolje. Možda je ovo poslednje pitanje, ali ja ću da ga postavim kao drugo po redu. Jel to znači da će da se desi i neko čudo da nam možda napraviš i treći? Neće, neće, ne. Znači, ljudi večeras, to vam je što vam je. Ja sam mislila da će biti jedan, a eto, sad smo 2, sledeće godine ćemo možda neki veći prostor, pa da opet bude jedan, ali veći. Kako je bilo pevati u svom gradu, pred svojim ljudima? Je li to bio jedan od prvi koncert tog tipa? 4 godine. Nije, da. Posle dužeg vremena. Tako je. Pa pre 4 godine je bio isto u Srpskom narodnom pozorištu. Meni je nekako to mesto, valjda kada odrastete, sad ne znam odakle ste vi, da li iz Beograda ili nekog drugog grada, ali uvek postoji taj neki prostor koji je specijalan, ili pozorište, ili neka hala, neka sala. Koga osjećate kao kuću, verovatno nešto. Ne, nego nešto gde onako priželjkujete da jednog dana nešto vi, zavisi čime se bavite. Tako da je meni uvek Srpsko narodno pozorište bilo onako kao wow i misaona imenica da ja sa svojom muzikom to napunim, ali eto sad ćemo možda pređemo na nešto veće posle ovoga. Jednostavno poseban je to gde god da se peva, kada pevate negdje svoju autorsku muziku u publici koja sve to zna i tu je došlo zbog toga, to je uvek... A to znači da je trema veća ako je to u Novom Sadu ili u Srpskom narodnom? Pa ne, nije mi trema veća, iako jeste da je novosadska publika malo teža. Ne teža, nego nekako, evo, na primjer, treba im 4-5 pesama da ustanu da igraju ili da se malo onako oslobode. Ili je možda to i zbog prostora pozorište, pa je sve onako fino. Ne, nije zbog to, izvini što te prekidam. Bila sam jednom na premijeri u Novom Sadu i bukvalno završio se film, svi su izašli iz sale i svi su komentarisali odlično. Ovaj odgovor Novosađana, ovo nikad nije bilo ovako dobro. Ja sam bila toliko zbunjena. Šta je ovo, šta se dešava? Svi sede mirno, kulturno, tako da. Da, ali to se meni dešavalo prvo u Sarajevu, tamo je onako niko ništa i onda posle ovo je bilo fantastično. Kažu, pa ljudi, pa što bar ne tapšete? To je bilo davno kad sam pevala sa bendom. Vidjet ćemo kako će sad biti kada budem napravila tamo koncert. Ali okej, jeste Novi Sad malo onako fin. Međutim, ja sam odande, to je taj mentalitet, sve ja to znam da otkravim. Tako je. Rekla si da nema treme, a jel postoje neki rituali koje odradiš pred koncert, pred nastup? Evo sada, da li je bilo nešto, moram da kucnem 3 puta o 100, popijem čašu vode ili kako to već ide? Ne, ali volim da budem barem nekih 45 minuta sama pre koncerta, da se upevam, da se presvučem, da se onako skroz spremim i da ne pričam ni sa kim, da mi ne bude haos i frka. I to je tako odnedavno sam to počela praktikujem. Pre je bilo kako god i tu, onda stalno defiluju neki ljudi, stalno je neka onako... previše energije ima, a treba malo da se smiriš pa da onda... A ti si sada odlučila pred koncert da govoriš za nas i pričaš sa nama, tako da ti hvala na tome. Nema na čemu. Leto si objavila drugi album, Blizu, i sad verujem da si te pesme pevala 9. oktobra, pa mi reci, jel si mogla da vidiš po feedbacku publike, kakve su reakcije, šta su njima favoriti? Oni znaju sve pesme od prve do poslednje. Jeste, meni to bilo malo onako šok, jer, okej, ovo su već, imamo 2 u Novom Sadu, imali smo i u Beogradu koncert, i u Nišu, i na Paliću, i već je onako letos bilo, počela ta neka turnejica i ja sam se pitala da li ljudi znaju nove pesme, da li će da li kao, ok, da li su došli samo zbog hajde onda ništa i tražim ili znaju i drugo. Međutim, stvarno niko tamo nije bio slučajno. To su ljudi koji su znali gde dolaze, to su odvojili, verovatno su možda i čekali, eto, dugo vremena jer bila i korona i sve nismo i nastupali, tako da baš nemam, sada mi je toliko opušteno, uopšte zato sam i došla, nemam problem uopšte večera, znam da će biti fantastično. A sad kad si rekla hajde onda ništa i tražim, a jel si znala za te pesme, da će biti te pesme? Ili si bila iznenađena? Da li to zavisi od publike, da li te iznenade, da li si znala da će imati tako dobar odjek? Za tražim ne, svakako, to sam objavila 2010. i ta pesma je tek 2013. ili 2012. postala hit, tako da to niti nisam znala uopšte. Znala sam da mi se sviđa i da je pesma super, ali ja tad sam stvarno bila potpuni anonimus. I onda je to jako teško probiti se samo dobrom muzikom, bez negde onako nekog agresivnog marketinga. Ali je pesma našla put i onda sam nekako znala da i ovaj album kad sam snimila Čudo na kojem je hajde onda ništa, znala sam da će te pesme da dođu do ljudi i malo će biti duži put i teži, ali i za hajde onda ništa sam znala da će biti baš hit. A kako biraš pesme? Je li težak proces do finalne realizacije? Pa jeste, mislim, težak, jeste težak. Ja nekako vidim sada mnogo ima influencera, blogera, vlogera koji se žale kako to je jako, ne žale, ajde, nema veze, neću kažem žale, ali koji govore kako je njihov posao jako težak i jako zahtevan i to treba vremena da se nešto edituje i treba da se snimi i što i jeste, tačno. Ali, na primjer, za jedan projekat kao što je album treba godinu dana rada, mukotrpnog, ne lično ja, zato što ja otpevam to, ali tu su i producenti, tu su i svirači, tu su i kompozitor koji treba da ima inspiraciju za sve to i tekstopisac i posle to snimiti spot i objaviti i ići evo i u emisije. Tako da u principu za to da snimiš jednu stvar treba mnogo posla i mnogo rada. A koji deo ti je omiljeni od svega toga što si nabrojala? Taj proces realizacije, šta je omiljeno tebi? Omiljeno mi je pevanje. Tako da u studiju pevanje, omiljeno mi je pevanje pred publikom. Jer jednostavno bavim se ovim zato što volim da pevam. I onda mi je stvarno taj muzički neki deo najomiljeniji, ali i sve ostalo mi je okej. Možda mi je najteže kad treba da smišljam šta da obučem. Dobro, mi to razumemo. Svaka žena da ništa drugačije. Ajde i kad se slikamo i spotovi, ako je to stilista doneo i snime srede, okej, ali kad treba ja tu nešto da smišljam, da pravim frizuru, da se šminkam, iako znam i sve to super, to mi je možda najteže. Najlakše mi je da uživam u muzici. A rekla si malo pre da si bila potpuni anonimus i da je bilo potrebno vreme da te pesme nađu put do publike. Šta je još potrebno osim i produkcije, i dobrog glasa, i dobrog izbora pesama, i dobre kompozicije? Očigledno kao da je potrebno još nešto. Sve se to uradi, ali pesmama ipak treba vremena da dođu do te publike. Pa dobro, eto, ja baš lepo pevam. Ja se slažem. Ali ja mislim da ti je ona skromna, lepo, ja mislim da je vrlo blago za tebe stvarno. Pa mislim, bavim se ovim stvarno onako što volim muziku i mogu da prenesem tu emociju. Očigledno, eto, su ljudi to prepoznali i osjećaju nešto s moje strane. Pa da, eto, i bez, kao što sam malo prepomenula, nekog agresivnog marketinga, ja dođem na to mesto koje možda, eto, da i pripadam, u smislu da imam svoju publiku. To je ono što sam stvarno od uvek želela, da gradim svoju publiku. To jest ljude koji stvarno će voleti sve moje pesme. Kuću od temelja. Pa kuću od temelja, da. Tako da, mislim, postoji, potreban je taj X faktor, brand da napraviš od sebe. Svaki brand, naravno, drugačije se i marketing za svaki brand je drugačiji, tako da bitno je i da se sve posloži. Ali je bitna najviše upornost i kvalitet. Ja marketing nekako vezujem za ono što je u trendu, pošto mora da se reklamira to što je u trendu, a ti si rekla da je, negde sam pročitala da je muzička scena u Srbiji dosta konfuzna, da ne pobeđuje uvek ono što je najkvalitetnije. Šta je onda sad u trendu, pošto si rekla i da ne juriš te trendove, da ti pevaš svoju pop muziku, da ona nalazi put do pevača. Šta je ono što ti ne prihvataš, a što je sada trend? Ili kako ti deluju sada trendovi? Malo pre si rekla influenceri, svi ti ljudi koji ne rade od 9 do 5 i rade neka čudna zanimanja. Ali rade stalno. Jeste, jeste. Oni stvarno rade 24 sata. Možda čak i previše za neki kvalitetan život. Čini mi se da ipak pomešalo se to sada internet i stvarnost, ono, realan život, pomešalo se ljudima, onako prosto, ko neki roboti su postali, ali ajde to na stranu. Pa dobro, sad marketing. I Coca-Cola ne mora da se reklamira, pa ja mislim da oni godišnje najviše novca daju za reklamu na globalnom nivou, tako da, a svi znamo šta je Coca-Cola i sigurno bi je kupovali inače, ali kad dođe nova godina, ipak oni najviše para daju. Tako da za sve je potreban marketing. Ja shvatam da je možda za mene isto bitno da se više pojavljujem, na primjer. I ja ne bežim od toga da se više pojavljujem. Jedino što je medijska scena onako dosta slaba, gde možda za neko kao što sam ja i nema mnogo mesta gde bi se pojavljivao. Tek nekoliko je ovako emisija gde možete da dođete. Ovde možeš uvek da dođeš. Pa da, mislim i na ovoj televiziji ima nekoliko emisija koje su odlične i u kojima može i da se peva i da se priča i da koje su kulturne, jel? I to se meni dopada, a toga baš mnogo nema. Tako da, naravno da je marketing bitan, ono što je u trendu, uvek je nešto drugo u trendu. Možda će i moja muzika biti opet mainstream. Ne znam, jedno vreme je bila mainstream, pa više nije, pa i rock'n'roll je negde, možda neko od nas, ali nekad bio mainstream i na MTV-u, pa više nije, pa sad je nešto drugo. Tako da ne bih se nešto sada žalila na trendove. Svako ima svoj put, svako ima svoj krst koji nosi, ne bih nikog da, znaš, malo ovažim. Naravno. Ja nekako se borim na neki svoj način i to je to. Dobro, sad kad si rekla svako ima svoj krst koji nosi, naš krst je ove nedelje da menjamo Ognjena. Pozdrav za Ognjena. To je da gostuješ kod nas pre koncerta. Zoletov krst je da ako može da nam pomogne i da upotpuni ovu emisiju. I da nešto nam otpeva. Naravno, kao i svaki put. Šta ćeš da nam pevaš? Pa hajde da počnemo sa jednom lepom baladom. Ajde. Hvala vam puno. Hvala, Zole. Hvala vam. Malo pre kad si pričala, rekla si da ti influenceri nemaju radno vreme od 9 do 5. To si ti rekla. Ja sam rekla da influenceri... Ja sam rekla, a ti si zapravo rekla da im to utiče na privatan život, da zapravo ne mogu da žive normalno. Neću da te pitam ništa konkretno o privatnom životu, ali koliko je tebi uticalo? Meni ne, ništa. Ja sam vrlo... Pa ne znam, ja sam... Misliš, kao društvene mreže i to i javnost? Ne, javan posao. Pa znaš kako, ja sam onako sebi namestila da mi bude ovaj kao popularnost, ovaj stepen koji ja imam je možda negde najprijatniji. Aha. U smislu da, eto... A meni deluje kao da ti to nekako kontrolišeš. Pa dobro, kontrolišeš time što, kao što i znamo, nisu ni paparaci kao što su nekad bili, to se pozovete pa dođu da vas slikaju. A ja nikog ne zovem, niti se tu nešto namećem na taj način, tako da onda me ni ne prate, nisam im zanimljiva. A možda bi bila čak i zanimljivija nego neko drugi. Ali ja ću joj kažem da ovaj stepen... Kako si se nasmejala? Ljudi, evo paparaci, ako nekoga nešto zanima, pošto je uradila ovo, a možda bi... Pa ne znam, možda i ne bi, ali možda i bi, otkud znam. Nije ovo što nam se servira, nije ništa novo, kao ova s ovim, ona s onim, ovaj s ovom, mislim, prosto to je već svi u krug, sve bilo, sve smo već videli. Ali hoću da kažem da je ovaj neki stepen kao popularnosti najprijatniji u smislu da nemam problem da neko sad za mnom trči, da me neko saleće, da uglavnom je to kad su nastupi se ljudi slikaju sa mnom, tu i tamo slikaju se ljudi i ovako, ali niko me ne saleće, niko ne vrišti za mnom, niko nije ono da mi čeka eto ispred kuće, gde ću, šta ću. Tako da imam vrlo onako jedan normalan život. A s druge strane, na koncertima imam ljude koji su došli tu zbog moje muzike i vrlo vole to što radim. Tako da ja bih voljela kad bi to zauvek moglo tako da ostane, samo da se sale povećavaju gde nastupam i da ima više publika. Radila u Americi kada si spomenula veliku slavu i mlađe godine možda, da li si razmišljala da si ranije otišla tamo, da li bi možda tvoja karijera išla nekim drugim tokom u toj zemlji? Da, da sam otišla sa 20 godina, ko zna gde bi bila. Zbog toga što to će možda razumeju više ljudi koji su možda bili nekad u Americi ili tamo žive ili živeli, koliko je ta zemlja negde onako kada znate šta hoćete, ništa vas ne može sprečiti da to ostvarite. I ja sam negde otišla tamo kasnije sa 33 godine i odlično sam se snašla, pod znacima navoda. Nisam karijeru ganjala jer to je stvarno onako neka stvar koja je, treba mnogo godina, treba 10 godina za uspeh preko noći, jel tako? Tako je. Tako da nisam se na to obazirala, ali koliko sam primetila kako ljudi reaguju na bilo šta što uradite, a da je drugačije i da je nešto što je možda, što se izdvaja, oni su odmah blagonakloni prema tome. Ne pokušava niko da vas spusti. Da podmetne nogu. Pa da, a ovde više doživljavamo to da kao nam je da talasaš, mislim od malena to slušamo. Jeste. Ajde, nemoj ti, molim te, što moraš ti uvek, nešto nemoj je. I devojčice pogotovo. A devojčice pogotovo, da. To naročito. Vrhu u svojoj profesiji nije tu slučajno. I da li se to nama svidelo ili ne, ti ljudi imaju nešto što ih je neki drive koji ih je tu doveo. Niko nije sedeo kod kuće i da mu je pao uspeh s neba. E dobro, pošto ni tebi nije pao uspeh s neba, ali ti je pala ti je u nekom momentu verovatno kašika u med da možeš da odeš u tu Ameriku i da probaš i tamo. Koliko si sada poslovno vezana za nju? Da li si i dalje na toj relaciji? Jesam, sada manje, ali imam i dalje ja taj, no dobro, kao privatan biznis, ali kad kažeš privatan biznis to ispadne kao da imam, ne znam, fabriku za proizvodnju, ne znam, ono, čelika. Otprilike tako imaš privatan biznis, a u stvari to kao small business. Tako da jesam vezana, mislim, vezana sam kao sad što se kaže za ceo život tamo, ali... Mislim, ne znam šta si htjela, šta si mi je tačno pitala. Koliko si samo, da li si i dalje na toj relaciji, da. Pa jesam, ali sam odlučila da se stvarno negde malo više posvetim svojoj karijeri ovde. Bila sam 4 godine, tamo, vamo, svakih mesec dana ovde, mesec dana tamo. To znači da u privatnom životu ne bi takve relacije više ponavljala koje su long distance? Šta hoćeš da me pitaš za vezu? Hoću te pitam da li bi sa sadašnjim iskustvom razvoda ponavljala brak na tako velikoj razdaljini? To se nikad ne zna, to su stvari koje nekako ne možete vi sada, ako bi se desilo, opet neko živi negde u inostranstvu, da kažeš, ne želim s tobom da uđem u vezu zato što si u inostranstvu, ali definitivno svi negde znamo da ne ponavljamo možda neke greške koje smo ponavljali u određenom odnosu. Jasno. Ali sve je to individualno. Jasno. Dobro, nakon ovog koncerta večeras, ljudi, nadam se da ćete uživati, za razliku od nas koji moramo da radimo, a rado bismo došli. Šta sledi nakon toga? Ide ti rođendan, hoćeš onda da proslavljaš, šta su ti planovi za dalje? Pa proslavila sam 40 i onako kao baš da sam ga proslavila prošle godine, ne verujem da ću sad nešto da pravim veliku žurku, bit ću za neke prijatelje najbliže. Da li ćeš iznenaditi beogradsku publiku nekim koncertom? To mi je definitivno obavezno pitanje za tebe. Bio je koncert krajem, bože više ne znam ni kad je bio, krajem septembra. Na Kolarcu smo imali koncert i bio je fenomenalan i stvarno sam tražila karta više, a nije bio mnogo reklamiran. Tako da mnogi me to pitaju jer ne znaju uopšte da je bio koncert već. Hoćemo onda ponoviti ako je već bilo toliko... Želim da, mislim da bi trebalo da odradimo nešto. Možda ne stignem sada da... Možda ne stignem baš da organizujem pred Novu godinu, ali svakako sledeće godine... početkom nešto. I onda opet zakazujemo sledeće gostovanje. Naravno, divne ste. Hvala ti puno, lepo se provedi večeras, uživaj sa svim tim ljudima. Kad bude u Beogradu, onda ćete doći. Tako je, vidimo se ponovo.